dada na vbe mu phone, ọ vbe lọghe ne unu yi na. Hello, hello. Brother Uyi, call. Call. Odọ ni ya wo. Imẹ nọ na, I ma ka vbe ye nọba na vbe ya tie wẹ ẹdẹrriọ. Mẹ nọ Adesuwa. Ẹhẹn. Nọba ma fi werriẹ. Okay. Ewe, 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 emwi rhọkpa. Emwi ne uwẹ ni tama ruẹ wẹ, wẹ vbene uwẹ ye, ne uwẹ ye na ghe ọtẹn mwẹ ne ọdiọn. Ẹhẹn. Mẹ hia miẹn vbe emwi dan, ọ bu khian dee, bu wẹ dee ni sẹ wẹ a, you ma understand. Honestly, we are going because igue ma de guan ne gue, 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 ọ ma họn, ọ ma miẹn mwẹ. Eh? Ne uwa ya kpa ha dee, igue ma de ma igue de gbe idie fọkpa ya. Ọjọ ọmwa na ye kita ya zọ uwẹ. Ọ gha miẹn okpia na ọ lele, ọ gha miẹn James ọ lele, ọ gha miẹn Peter, ọ gha miẹn Paul. A miẹn okpia ne lele. Ẹhẹn, ọ sẹ mẹ na tama uwẹ na. Ọghe nọ, ẹdẹdẹghe vberriọ wẹ, u ghẹ wẹ wa ọmwa ne ọ wa gentle, ọghe nọ, ne irẹn ye na, ne irẹn ghi wa ye na, my brother. Ẹ tie owa ya vbe owiẹ ẹdẹ evbavba ẹdẹ vbe ota. Ọ sẹ ne ọ ma de mẹ vbe egbe na. De emwi ne ọ ta ne ọ do kpia nẹ zẹ igho nẹ na, ya ta wẹ, ẹ zẹ igho nẹ o, ẹmwẹ igho ne ọ zẹ nẹ. Ẹmwẹ ne u ya sẹ, my brother, I na wẹ a vbe gu wẹ. Ne I wa tama sẹ vbe uwẹ, ẹmwẹ wẹ ọna lele, ọ gha miẹn ne ọ khua mu, ọ gha miẹn ne ẹwẹn ọ mu, ọ gha miẹn ne ẹkpẹku ọ mu, ọ gha miẹn ne ọ ye sẹ vbe ọ mu, as in, I na wẹ a gu wẹ, my brother. Ne u la wo wo, ne u la o. Do vbe emwi ne uwẹ vbe ya tama ẹre, rhunmwuda, iran wẹ ovbi ẹvbo ọ da, ọ miẹn ovbi ẹvbo a rrie. Wọ́n tún sí ẹni that because ni wa ṣe na, ma ghi understand ẹ. Ah, ah, de na ya ni mẹ wa ta na, de ma ta nọ. No now. Ọ suppose wẹ mẹ ti to ghe ma wẹ na. Mẹ ke ka te gbe mẹ na na ma wẹ dia. Ẹhẹn. Ọjọ ne iran wẹ mẹ khian ti to evidence ya gu mẹ. Ọ ghi sẹ wẹso, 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 I na record ẹ. Yes na, because egbe wọ mwẹ. Ẹhẹn, wa la rre evba ni, my brother. Call brother. Brother, ẹwẹn wẹn o, ẹ ti wẹ vbe wa vbe tama wẹ na nu, ẹ wẹ wa vbe go de a la vbe egbe, you ma understand. No, brother, call brother. Number na no. Ẹhẹn, call brother. Iran zẹ kpẹ o. Bye bye yo. Hello. Ja, mo ko ya tẹlẹ rẹ fo wẹ. Lọghọ. Ọkpa gua wọn dọ, mẹ gua wọn dọ. Hello, my love. Wẹ ye? I ya ye gu vbiẹ. I ye gu vbiẹ. I miss you more. Okay, ya nọ mwẹ ọta ọkpa o, ẹgui o. Yes. Ọta ne I nọ wẹ re, emwi rhọkpa rrọọ ne u mu lẹ mẹ ra? As your fiancé. Ẹo, te I wa nọ, de emwi rhọkpa rrọọ ne u mu lẹ mẹ, ne u ma ni, de emwi rhọkpa rrọọ gbe mwẹ. Ẹo, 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 ghẹ zọ, I wa nọ. Since uwẹ emwi rhọkpa rrọọ, ne problem rrọọ. Uwẹ emwi rhọkpa rrọọ, there is no problem. Ẹ na vbe yan ghe egbe ye. Okay. I believe wẹ, I wa nọ. Okay, no problem, ma na. Ya tie wẹ later. Okay, ma, ciao. Egbe nọ khin na. Egbe wo mẹ. Ya wẹ nọ. Ka ọ ghẹ ọtẹn ra nọ kẹ wẹ nọ. Ọ wa sọ. Ọtẹn wa rẹ nọ sọ. Mẹ, egbe wo mẹ na, ka mẹ nẹ. Udan, u ji suẹn do a, u emwi ọ vbe da mwẹ nẹ. U ji call mwẹ. Ọ wẹ de tọ mwẹ vbe mu lẹ iyan. Ete wẹ to a tama wẹ u ji call mwẹ, ọ wẹ irẹn ma eva vbe uwu bed. Ete wẹ ne uwẹ khian tama mwẹ. Wọ ya ma vbe bed. Ẹ, u ji wa call wẹ, wẹ dọ mwẹ, ẹ rhie ikpia ye. Because iran rẹn wẹ ọ ma gba ne iran, da iran rẹn emwi ne iran ru. Vbene irẹn do eke ne irẹn do, eke ne irẹn ye ni, ọ wi gba khian irẹn wa vbe do egbe. So, si a si ẹ, ọ nọ ta ne ọ ma gba, ẹ o, ọ ni wa guọ igha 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 yi. Zẹvbe wẹ mama ni ma wẹ mẹ ne egbe. Almost a feel ẹ vbe dọ ni mẹ. Ẹ dọ na feel. Iye ghẹ, ne ya mu wa, wẹ do na feel. Ọ ma feel emwi rhọkpa. Ghẹ ẹwaẹn kẹkan irẹn wa ya zolo, irẹn ẹwaẹn obọ yọ obọ. Esther irẹn wa ya zolo wẹ ọta na, wẹ do wa gele wa de fi wẹ, emwi ẹkpa ni mu lẹ enu, for we no level. Ọ ma feel emwi rhọkpa, emwi rhọkpa, so, okay, u de emwi ne u ru nọ feel. Enu wa ta ni. De emwi ne u ru wẹ feel. A mu dọ ni fua. Ah, dọ emwi agbọn na ọ tama mwẹ. A sẹ dọ ni a re. Ọ te ra vbe wa ko wa enjoy, wẹ enjoy. A wẹ all those acting ni wẹ ladian ni. Ah, ah. I ma enjoy, dẹdẹ ne ọ kpa, wẹ ne ọ wẹ ne ọ kpa. Wa calm down, wẹ calm down. Ọ kpa ba. Ah, calm down. I ga wẹ nana ne ọ ko fo vbe dọ ne ya vẹ. Wẹ calm down. Ọ mu mwẹ o. Ah. Wẹ ne ọ wẹ ne ọ kpa. Mẹ gbọmọ wẹ wẹ he sef. Wẹ ghe ọ si wẹ ne wẹ lele khian, vbene ọ gallant vbe heart. Wẹ ka wẹ nian, mẹ ka wẹ gbọ ẹre. Vbene orhiọn ghẹ wegbe, orhiọn wẹ ma wegbe, wa guọ igha igha kẹkan. Wa fi wẹ ne wa fi amẹ yọ wẹ unu, wẹ, de emwi ne u mu lẹ mẹ. Ya vọ ne uwa, ọ wo ni relationship wẹ ria. Ọla, ọla, ọla. Ọkpa, iya, ọrre kpa, so wẹ calm down. Calm down, ọkpa. Iye. Wọ khin na gba ji, ji, gba. Ojú àánú a. Ṣé o máa ń nù sùnú? Wọ́n sùnú. Yo. Ya gbobọ ya la ma je. Damilama no vbe gbobọ je. Ma ghe ọ do de ye vberrian na. De emwi ne uwa, de emwi ne uwa da lama ne uwẹ de yi nẹ, ne uwa nọ. U ya de emwi kun. Desu wa sẹ mwẹ khian ye. Uwẹ ya de emwi kun. Ma de emwi kun, ekpa de emwi kun, ọ ma sẹ na je na nian. Uwẹ do ya de emwi kun evba. Rie, vbene uwa wẹ na, ya bua. Iran ghi dẹkun vbe iye mwẹ, mwẹ ya vbe owa. Ma de emwi kun je. Desu wa nọ. Uwẹ ọtẹn rhiẹn ne ọ rre Eko. Ghẹ zẹ ye irẹn, iran nọ emwi, irẹn rhie igho ne irẹn. Ọ na rinmwian mwẹ wẹ ne I la ghogho. Wẹ ẹghẹ ne u na tama mwẹ nian wẹ, okhian ne ima wa Desu wa khian na, ma like. Okhian ne ima wa khian, ọ na wẹ ne iran ni kpọ ọtẹn rhiẹn ne ọ rre Eko, ne ima wẹ gba ku, a wẹ ma gba wẹ emwi ọdọ amwẹ o. A wẹ ma gba wẹ emwi ọdọ amwẹ. Ọ na wẹ ne I ya miẹn igho, ọ wa mwẹ igho. Hey! Gba gha re. Unu mwẹ gura ma igue. Ẹ o, mudia ni, ugbẹn na gele wa rhan o, ọtẹn rra, udan ọtẹn rra ni, ugbẹn na, ọ na mu ugbẹn nẹ, ne a miẹn igho. Be, ẹ o, igho nọ mu mwẹ o, nene igho nọ rhie. Iye, nene igho vbe a viọ na Desu wa nẹ. Vbe a viọ na Desu wa. Rhunmwuda ma na wẹ nian. Hey, hey! I a guan, a vbe je vbe na talọ gbe. I ma te ne wẹ ghẹ ni gbe, okhian ne uwa vbe Desu wa khian na, win, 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 win. Uyẹn yi ya sẹ egbe efo ne u gha make vbe asọn. I ma khama wẹ gha uji wa te. U ma wẹ, ije vbe na talọ gbe ovbi gha nọ, uji wa nọ, wa ghe na da. Vbe wẹ nian, vbe ọ ghi sunu na nian, vbe ọ ghi sunu na nian. Uwẹ na do a mu kamu kamu yan mwẹ na. Vbe ọ ghi sunu na? Iye. Ọnii uji mu owo ye. I ma vbene uji ya rẹn ẹre. Ọnii ọ wa si oko ne ọ wa rre otọ na. La wo wo nẹ, u mu wẹ dae. Mua, ọmọ na gu guan ne mwẹ, emwi ne uwa ki kẹ ẹre na. Iye wẹ wa si mẹ ayọ. Ah, vbọzẹ ne a si ayọ? Ma vbe wa gba ya rri igho. Ne ọ vbe rri igho, wa wẹ gba rri igho. Ne ọ vbe lele wẹ ne u ya rinmwian, I uji. Miẹn etẹn mẹ. Wa gbe mọ, wa gbe ne ọ kha rri igho, ọ wẹ ta rri igho. Wẹ ne wẹ, emwa ne ọ rri igho, wẹ wẹ ya fẹ kpa nẹ ne ovbi ẹre a dee. Iye owẹ ye hin, ẹsẹ mwẹ ayọ. Ẹsẹ mwẹ ayọ, ẹtin mẹ ọkpa gbọ na, ọ sẹ na tubu wẹ ne ma zẹ vbe iye mwẹ. Ẹ tubu mẹ rre mwẹ. Iya. A miẹn ne ọ mu, ọ na mu kpakọ mu ẹvbẹ. I ma ghe erriọ khian gha je. I ma ghe ọ do de vberrian. Ẹ o, a ghi ya ta, a ghi do dọ. I ma rẹn, I ma rẹn. Wa ya ne gbe uwa. Wow. Desu wa. Ma je. Ẹ o, unu gbe na ẹgbẹ, egbe mi na nu wa khian wu na gbe. Igho toto, ke khian ma. Ugbẹn na ya wẹ. Je, iye wẹ, a yan vbe ẹtẹn mwẹ ne ọ sẹ ma wan. Ne ima mwẹ wẹ emwi ne ima vbe ọse mwẹ gba o. Ah, ah. I ma vbe ne u sẹ mwẹ gba o, mẹ ma vbe hia rẹn wẹ, ghe ma vbe do rẹn na vbe ya tama Uyi. I ma rẹn na. Ah, u ghẹ kue ne ọ wẹ yeye, u ghẹ kue, wa ka rhie, fi kpa, ya kpa kere kere yọ mẹ vbọ ni, ne imẹ rẹn. Vbene uwẹ ye na ye, gbe te understand ma, vbene uwẹ ye na old school wẹ khin. Ma nene, gbe old school ni, ọ ma old school wa. Ye ma run ẹdẹ, normal thing. Wa na run, ọ nene ma run wa ni. Normal thing, no. Ma run wa. Ohun da ma ya tama Uyi, ọ no wa ni ohun da vbọ na. Eh? A ghi ni khin na ya tama Uyi, I ka ta, I na wẹ emwa ni rre ẹvbo na. Avbe iran ni wa rre village na ni khian, wa wẹn, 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 wẹn ni. Ifa ru iran ma bọ mwẹ. I ya ye ọkpa wẹ ya tama Uyi. Ẹ o, vbe iran ya miẹn ne ọ bu Uyi ye? Vbe iran ya miẹn ne ọ bu Uyi ye, ne iran na sẹ ẹdẹ ege? Ah, te iran WhatsApp, la rre nẹ o, ikpia ni rre ẹvbo ima na na. Eso gu wẹ gua gua. Rhunmwuda, ne ọ ka gu ẹ gua rrọọ, ọ gualọ ototọ wẹ khian. Ẹ te wa ta wẹ ma gu irẹn guan, you no fit talk like that. Wẹ te ta vberriọ. Ikpia eso ra wẹ iran wa rrọọ mwẹ egbe. Iran ghe ọmwa na wẹ ro, ke na wẹ iran ye ne ọ ma gba ẹre. Ẹghẹ ne iran ya mu oghe ba ẹre. Ẹ o, ẹ te miẹn khian miẹn otọ ẹre o. Iran wa miẹn otọ ọmwa na. Ọmwa ne ọ wẹ emwi na na te iran miẹn otọ ẹre. Ọnise, Ọnise, a gualọ idagbo. Ọnise, Ọnise. Ọnise. Ah, ah. Ọ ma vbe, ọ ma vbe wọn. I na khu emwi na. Eh o. Ah, Osanobua, kpa ti wa vbe tẹriọ. Wi wa vbe gualọ ma vbe. Te wa gualọ ma vbe. Te tama wẹ, guan ghi ru, te tama wẹ. Ọnise, Ọnise. Mẹ wa ni sẹ nu wẹ. Mẹ tobọ imẹ, mẹ ni ju wẹ, imẹ a gualọ ototọ emwi na na. Ah. Iran wa gualọ ototọ emwi. Awọ na, awọ na na, o zẹ ọmwa ni wa do. O zẹ ọdo. Ẹ wa wẹ lẹ dobọ eso, a ya gie ọhuan. A ya gie ọhuan. A ya gie ne ọ ghi ru. De te wa vbe wẹ fo ni, emwi ni rhie oja ẹre yi, ma wẹ emwi rhọkpa, ma wẹ emwi rhọkpa. Erriọ ye, erriọ ye, erriọ ye, eke ne a na miẹn igho nẹ yeye, erriọ a rhie oja ẹre. Eh? Emwi ne ọ ma wa vbe ru, wa gu peacefully, wa miẹn ne uwa ma fua, a ya ta khian. Àwọn ọmọ adọ ni sẹ ma do. Ma, ma. Ọnise, mẹ a vbe miẹn, ya vbe miẹn. Ma gu yi guan. Ọ miẹn wa gbẹn ghẹ nene uyi vbe ọwẹ. Lahọ, wa gu mwẹ guẹ. Ya gu ẹguae ivie ne u khian wa. Iran do a bẹghe uwẹ, uwẹ viẹ vbene a na, u do a dọn, ẹghẹ ne ọ do a ta wẹ ẹhẹn, obọ da ruẹ nẹ. Emwi ọ suppose wẹ wa khian wa ne u wẹ, ugbọnọ ọmọ sẹ gbe pada, wa viẹ, de Ọ da mwẹ nian, ẹ, uyi ni wẹ mu ẹvbo nian na, ọ da mwẹ. Ọnise, Ọnise, iran miẹn otọ ẹre. Ne a ya khẹ vbe ẹgbo, ọ rẹn vbene ọ wẹ mẹ a gu ẹn. Ah, awa o, vbe ẹvbo na, vbene iran ye. Iye. Dani ma rhuan wẹ gheghe itu kọtọ. Iye. Ye. Bọghi. Uyi wa rre ẹvbo na. Uyi ne iran ti sẹ kevbe uyi. Uyi. Uyi rre ẹvbo na ye. Dẹdẹ nọ rre. I ma rẹn. I ma rẹn ẹdẹ ne ọ rre, I vbe miẹn ẹvbo odẹ na vbe tuẹ, uyi ma huẹnriẹn mwẹ. Uyi ma huẹnriẹn mwẹ. Vbene uwẹ wa tama mẹ na, uyi rhie ẹvbo na ẹguae nuẹn. Egbe wọ mwẹ o. I ma rẹn emwi iran tama ẹn, I ma rẹn emwi iran tama uyi. Obẹghe, obẹghe mẹ tama o. Kpẹrẹrẹrẹrẹ, gualọ sẹ khian, rhie ima wa gba lele emwi ima rhie nene ọkpa. Obẹghe avbe ọse ne u lele khian. A ghi rẹn ọmwa ne ọ ya tama ẹvbo, tama ẹvbo, o zẹ ne uwa ru. I ma mu ne ọ ya ta emwi ma rẹn nian. I wa miẹn na wa, a wẹ mwẹ ọmwa ni na wa ya ghagha muẹn ni tuẹ, uyi na wa rua mwẹ. Ọ na wa rua mwẹ, ọ ma vbe zẹ yọ mwẹ re. Ah. Ya ya miẹn uyi hẹ nian. A khian tie mẹ. Ma, ya ye eke ne ọ ye na, ẹ zẹ yọ mwẹ re. Ya miẹn. Ọni gbe, mẹ a ta na wẹ emwi ma rhuan wẹ, wẹ ghe ghe si ukporo kotọ. Ọba ghi je ghe. Vbe a gu ẹguae wẹ, a tota ye owa mwẹ nẹ. Tota. Enu wẹ gualọ khian vbe ma rẹn. Ghe ọre nian. Ọ sẹ si ọ miẹn ne u miẹn. Ma rẹn ghe vberriọ ne ọ khian do a je. Ma rẹn. Ẹ o, ma rẹn ghe vberriọ a je mọ rẹn. Emwi ya fẹ ne ọ si ọmwa tama ọmwa. A wu. A wu. Uyi ya rẹn ni. Ẹhẹn. Wa nẹ mẹ. U wẹ nẹ mẹ ni juẹ. Ma wa ghi ma ya tama uyi. Mẹ ẹghẹ wa do, do zẹ ne uwa do. Do a nọ mwẹ do uyi ya rẹn ni, uyi ya rẹn na. Iye la o, ọ nian ghi ta na, ne u la ne u gu mwẹ gu yi guan la wo wo. Ọ ma. Rhunmwuda I wẹ mwẹ egbe ye. Ija, I wi irẹn ya gu ẹre guan. Ya gu ẹre guan, ya miẹn ne ọ tie mwẹ nẹ, I gu ẹre guan. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ikun mwẹ wẹ wo. Mọ tie wẹ yi. Kọ, I bọ. Da, u miẹn tama mwẹ vbe u rre kẹghẹ ne a do, ma vbe sẹ dia. Uyin yi, ọ vbe irẹn vbe miẹn ovbi odẹ, irẹn na rhulẹ do dede mwẹ, ọ na wa rhua ẹre fua. De ẹzọ ne uwa gui, wa gui ẹzọ ba mwẹ ban. Ah, ọni tie wẹ ba mwẹ, ọni wa tie wẹ ba. Iye, ọgha nọ tie mwẹ ba, a gberra evba ni nẹ ye. A gberra evba nẹ. Oze ne owẹ do, ọ bun gbe ye. Vbe a i ru na, vbe a i ru? Sẹ evba ni ya ma emwi ne u ru, sẹ evba ni ya re. Sẹ evba. Mwẹ. Ne ọ ke ru, ọ ma do gbọnọ. I wa rhie ọghọ nọ zẹ vbe iye mwẹ, ọ ya mwẹ bu uwẹ a dee, na ke na tie mwẹ, ọ ya mwẹ a dee. If not, mẹ ghẹ te fi owẹ mwẹ da emwa na. Ah, ọ wa sẹ vberriọ nẹ baba na. Wa ka gu uwa ke kpa. Nọ wa miẹn udo idi o, emwi gba fi werriẹ baba na. Mẹ emwi ne ọ khian ize. Iye la gue o, ya do so do gbe. Ẹgui igbo gbe ọyan na, but ya do so do gbe. O, u yọ si miẹn gberra na na abi aghọnghọn gberra. Iye, ma tama ruẹ vbe ẹdẹrriọ, I tama ruẹ, I tama ruẹ na wẹ vbe I miẹn vbene ọ ya yin da mwẹ. I tu ọ ma huẹnriẹn mwẹ, I sikẹ ọ na rua mwẹ. Dẹghẹ nian, wẹ nẹ, odaro wẹ nian. Ọ ma, ọ vbe a gualọ idagbo, I ya miẹn ototọ emwi ne ọ rre ototọ. Uwẹ a mwa na. Uwẹ a rinmwian mẹ ba. God for, ẹ ye obọ ni ya kan, God forbid. Ẹgu mwẹ sua wẹ o. Ẹgu ma de ẹgu mwẹ sua wẹ. Ẹgu ma de, you said God fool me. Wa respect e ku enu e ko wa rrie owa. Lao, wa ikun mẹ rrie na ni, ẹ vbe mu wẹ lao. Imẹ ghe ne uwẹ wa fa vba o. Imẹ ghe ne u fa vba o. Ẹ wẹ ma de. Respect egbe ne ẹ ti go yọ vbe. De do ri mẹta je, wa khian ta. Wa khian ghi ta, do khian ghi explain. Wa khian explain. Ẹ wẹ ma de vbene wa ghi ke rhan mwẹ vbe eva. Wa ko ma, wa bẹ ghi ke wẹ. Ẹ, ibo na Yoruba kan wẹ, Yoruba kan wẹ. Ọmọ ni gbagala yọ. Ẹ do gbe Yoruba kan mwẹ o. Ẹ do gbe Yoruba kan mwẹ o. Imẹ ke ne u rrie. Ẹ ma nu bu, wẹ gbe bu ẹ. I ma bọ ọmọ rhọkpa, la wo wo, la, la. Vbene uwẹ si la ọna, ọ salọ mwẹ rere. Uyi, la wo wo na, la. Oya, oya, ọmọ na rre. Ẹgẹgẹ, wọ́n ti sinmi gbàgbé ya. Ugbẹn wọ́n ti sinmi gbàgbé ya. Wa ohu avbe ne ohu a na, wa rhie ọkhọ, wa viẹ ne ọ gẹra te evba ni rre. Ọ ma ru mwẹ ọna o, Uyi, la wo wo. Ah, vbe a wa gbọn re. Ah, imẹ wẹ mwẹ o. Ah, ah, ah. Ogemade. Vbọ sunu rin? Vbọ khin wa wẹ? I wa mu wẹ gbe. Ẹ i gha rre ma na miẹn igho otọ kevbe ya khian, kevbe ya mu egbe okuta. Wẹ. I khian ya dunmwu gie iye mwẹ, egbe ma rran iye mwẹ. Egbe ma rran iye. Ẹ o. Iyo. Vbọ wẹ? Fever nọ. Ẹ i gha ma serious. Serious. I khian ya dunmwu gie. Ẹ to the chemist na. La motor de drop wẹ ne I ya dẹ nene okhuo ne I ke na mu wẹ a rrie owa. Ẹ diguẹ mẹ, Osanobua diguẹ na, no, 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 don't do that. I drive khian na miẹn wẹ. I'm not that heartless. Ti wa heartless wa gberra wẹ ma mu wẹ. Yeah, la wo wo la o. La wo wo la o. Zẹ vbe emwi ne ọ gberra. La wo wo. Lahọ, ẹvbo Imade, please, please. Ẹ wẹ gbo na khian na do a te emwi ne ọ gberra, emwi ne ọ gberra gberra ne ọ sunu sunu nẹ. Iran te gbe uẹ ye ẹse, iran fẹfẹfẹ ne u ru mẹ. I so much appreciate it, but ọ ghi ma eva ye arọ, ẹghẹ te ghi sunu. Lahọ, lahọ, please hold it. Uwẹ gba ye na, la moto ne I ya mu uwẹ gha rrie chemist ne I ya dẹ nọ. Lahọ, lahọ. La moto. Kọ. Kọ. Gbagbe bu wẹ. Kọ. Gbagbe. Kọ. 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 Ọ ya sọrọ vbe nọ. Ọ sẹ ẹre. Te vbe wa nẹ ba ke kpọ. Ẹsẹ mi kele ya vbe. Kọ, de mi sa Mary. Kọ, yes. Eye ọ vbe zẹ ye nọ. Osa wẹ sẹ. Iya, Osa wẹ sẹ. Kọ ye. Yes, ma. Kọ ye. Unu wẹ sẹ vbe ẹdẹrriọ. Ẹ te Osanobua na dazi na, ọ khian san wẹ sẹ. Isẹ ye. Mẹ, a vbe lo egbe ya lo wẹ, ya wo wẹ. Ọkpẹ ne ovbi mwẹ keghi yan wẹ. Ọ wẹ keghi yan wẹ, ọ ma zẹ yi yẹn. Lahọ, rhie ọnii ta yi. Ọ wa mwẹ lahọ wẹ. Iye ne I ya gberra nẹ, ọnii ọ ya mwẹ rre na. Ẹdẹrẹ rre egbe ma rran wẹ na, wẹ ne I ghẹ ghe dọ vbe zẹ ye nẹ vbe na, ọ ya mwẹ a de vbe na. Zẹ vbe a wẹ mu ọmwa ne u mwẹ da mẹ, unu vbe mwẹ da vbe mẹ, ọ ya wẹ a dee, vbe vbe rre ọghẹ vbe rre. Osanobua khian ku uwa efa kugbe, ọ na wẹ ne uwẹ vbe a dee na. Ya wẹ, rhie ọnii ta yi. Iye lahọ, rhie ọnii ta yi lahọ. Ẹvbo Imade lahọ. Ẹ rhunmwuda na na die emwa na, lahọ. Rhunmwuda iye ẹre na dee. Ẹdẹ ne mu wẹ a dee ne egbe ma sasa. I na do ghẹ ghe vbe na, so no need for you to explain. There's no need you to explain. Ọkhọ ne u ke ya explain sa khuẹ. Decision mwẹ take ẹre nẹ, lahọ. Ẹ o, ẹ kue a vberriọ mwẹ ta. Lahọ, wẹ vbe gie, wẹ vbe danmwẹ obọ ghi vbọ. Iye vbe ọ khian ghi ta. Ọ mu emwi ne ọ vbe ta. Iye vbe ọ khian ta. Lahọ. Iye, I ma rẹn do etẹ ne ọ rhie nẹ na gbe do rin nọ, dia wa ẹwẹ. Ẹ te vberriọ. Ọ ma rre uwu ẹkpo uwa na, ọ ma, ọ wa rre uwu ẹkpo uwa na, a miẹn toto ẹre. Wẹ danmwẹ ọ ne wẹ danmwẹ obọ ghi. Wan, ẹgbẹn vbe zẹ nene irẹn ne uwẹ vbe eke ne emwi ya fẹ vberriọ. Wẹ guan. Uyi, lahọ, ẹ vbe ne u ru ẹre lahọ. Ọse mwẹ ghi, Adesuwa, rẹn ọ si mwẹ fi eni ye na, rẹn ọ wa si amẹ ne ọ si oni na, lahọ, rẹn ọ hama mwẹ wẹẹ, ẹmwẹ ọkọ ghi irẹn ne ọ rre Eko, ẹ rhie igho ne irẹn ya nọ emwi, ẹ zẹ irẹn re, ọ na wẹẹ ne I lahọ, ne I wa lele ẹe, I te kha ghi ru, ọ wẹẹ emwi ọkpa kẹkan ne irẹn wa vbe nọ mwẹ na, I ma ho ne I ru ẹe ne irẹn, ọ na rinmwian mwẹ, ne u lahọ, enọ, I ma lovbiẹ kẹ, I ma lovbiẹ kẹ, igho ne ọ rhirhi ladian vbe ọ ma ruẹ gba gha, ne I wa yo ya gha miẹn ọkọ ọghẹe ni, e wa nọ, lahọ. I ma lovbiẹ kẹ. I ma lovbiẹ kẹ, I sẹtin vẹ ẹbọ. Ọ ma, gu mwẹ play the voice note, dọna ọre uwẹ. danmwehọ. Osanobua. Dọmọ ne uwa sẹtin du oze na. Ọna ẹvbo sẹ wẹ ma de a? Mi ya bọ kiekie. Ọna ẹvbo sẹ wẹ ma de. Ẹvbo sẹ ni. Ọmwa ne ọ rre evba, ẹmwẹ na tama obọ, ọmwa ọ si ẹtin na na. Ọmwa sẹ de gie, ọ ghẹghẹ gba tian de ke nọ jia. Adesuwa ne ọ si wẹ ne uwẹ gu guan, uwẹ kha ban, irẹn ọ sẹ de gie mẹ. Ọ ghi gha re te uwa wẹ set up, uwa gba koko kun wẹ ne uwa rhie nene ọ ma igho. Adesuwa gha sẹ de gie mẹ. Amẹ ni to ghe, Adesuwa sẹ de gie mẹ. Adesuwa ọ si mẹ. Ah! Ah! Adesuwa, gbedẹgbe ọkhuẹ, je a te tama wẹ. I ma tama wẹ ẹdẹ, ọ na wẹ ọse mwẹ nọ. Mẹ ma hama wẹ. I na wẹ ọse dan Adesuwa hin mwẹ. Mẹ ma hama wẹ. U dẹghe nian, u dẹghe nian. Ọ si amẹ ne ọ si ọnii nẹ nian. Irẹn emwi ne ọ khian nẹ nian. Mẹ tobọ imẹ gha vbe la wẹ. Sẹ ọba wẹ wẹ, Osa mu mwẹ gberra nẹ. Mẹ a vbe miẹn otọ re. Adesuwa wa sẹtin wa do ọnọ na. Ene na Adesuwa do na. Yawo, yawo de. Olise. U miẹn vbene. Olise. So a sẹ agele ye bebe. Eh? Why? Eh, Adesuwa. Oyi. Oyi. Oyi, so said ya. Made. Oyi. Yeah. Mana, mẹ ghẹ te uwa, uwa mwẹ emwi nọ. Ẹ o, mẹ, wẹ gba mudia. Mudia ne, mudia. Mudia tota, wẹ ne u vbe danmwẹ emwi nọ vbe na. I te uwa mwẹ emwi nọ. Ẹ o, mẹ mwẹ emwi na. I na te wẹ azẹkpẹ. Ẹ o. Desuwa. Ma ye. Desuwa. Ma. De emwi ne ugbẹn gbẹn gie ọsiọsi ruẹ. Ah. Wẹ guan, guan, guan. Ọna na balẹ gbe ta. Ọna yi balẹ. Gbogbo egu nu ọta wo nọ rẹ. De emwi ne ugbẹn gbe rhie gie ne uwa vbe ọse ruẹ gba ru, ne uwẹ ya tama ọse ruẹ. Mama gba wẹ rhọkpa. Mama gba wẹ rhọkpa. Desuwa, Desuwa, Desuwa. Emwi ne uwẹ wẹ ne imẹ ya ru ye obọ ne uwẹ, wẹ na sẹn dẹ gie ọse imẹ. Abi, u na sẹn dẹ gie, u na rẹn wẹ irẹn mẹ khian ọmwẹ, u na ya mu mwẹ owa rria. Desuwa, wẹ sẹ o, wẹ sẹ, ẹ na rẹn ghe ọse dan khin mwẹ re. Yo mẹ, vbene u ya ro ẹ. Wa fian, uwẹ i wẹ te uyi ghi vbe to ghe ma mẹ a. Uyi mi la wo wo. Kpẹre. Kpẹre ma ẹ. Iye ọwẹ ghi yan send ẹre, yan send the voice note, yan send the video go. Ọ nẹ nian. There is no big deal about that. Desuwa. Ẹ o, emwi ne imẹ wa rhie uwẹ, mẹ na wẹ, yo, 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 mọ mẹ va ni, I na wa rhie uwẹ vbe na rhie ọmọ. Ovbi jugbe ghi nọ. Ye la wo wo la, la, iwinna esu gha nọ, iwinna esu nọ, la wo wo ye la o. Esu ne ọ tota ghẹ, ne ọ rhie ogo wa, wa u na fu ẹ, u do mu ladian wẹ, u wẹ sẹ iwinna esu na wẹ. A wa ye go wẹ tie iwinna esu. La wo wo emwi ne ọ ye. Imẹ khian rinmwian uwẹ, wẹ bẹghe ya fẹ nian. Ghe ọ de wa ua nene wẹ, ọ ma ọkpa ma eva vbọ. Wa. Ẹ o, nunu ne ya rinmwian mwẹ, mẹ gha Desuwa ghe ọ lẹ ye ototọ ye. Dẹghe ye. I'm so disappointed. Ah. At mo na eta. Ẹ wẹ ma de. I forgive you. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, Uyi, wẹ sẹ. I forgive you. Wẹ sẹ. Ya ma so mi. Babe, don't tie it there. Ọse dan. Yeah. Ena ọse mwẹ, egbe avbe ọse na lele iran mu obọ. Erriọ wa nọ ni. Inu ọnii vbe biẹn wẹ miẹn. Avbe ọse ne uwa, avbe ọse ne ọ si ya gba bu ọmwa dee. I ma ni dẹ vbe egbe uẹ. Ọna ọse, I ma ni vbe biẹn wẹ miẹn. Erriọ wa nọ ni. Avbe ọse ne uwa, avbe ọse dan ne ọ si ya gba bu ọmwa dee, I ma ni dẹ. Gaga. Ma understand. Ah. Wẹ sẹ orhiọn mwẹ. Wẹ sẹ, I miss you so much. Mo miss you, wẹ sẹ. Ah, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Kọ. Wẹ sẹ.